Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
Shalom. Horasma dihita salahudna. Adorang tamulai ibadata di minggu managuton martang yang nahom mahita di bagasan rohatabe. Martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata marende hita sian buku ende nomor 112 ayat sada dohot ayat 3. Hallelujah.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay na mian ro di saliling nilileng na do, na mangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan de bata amanami, nung ngamarpungo hami di son, di ari na pinarbadiami. Sa ibuhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roh hami manangihon hatam na badiai. Jala ringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa huparhasyak hami aka ari-ari ni ngulunami na pordoki. Say pamasuk mahami Tuhang nguluan sa liling nililing na. Ujon nami maho di si marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni dibata di minggu parjolo dong Trinitatis imasian Matius 5 ayat 16. Naing songonima marsinondang palitomuna di jolo ni halak. Asa di ida akka pambahanan muna na dinggani.
asa dipuji nasida amamuna na di banua ginjangi. Atong rak mangido gogo mahita sian debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahame mangulahon na hombar tu patik me. Amin. Tatopo tima dosata na digudangin di jolo ni Tuhata. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung na pungudo hami di jolo martangiang Tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangi do. Say asima roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa mungubah roha doa pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot ti hasesaan ni dosa. Sonondo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalasyum songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Say mula mahotu au ay au do si paluaho. Hasangapom ma di batana di gijang. Amen. Jesus, Apoloni, Saitana, Amio, O Apoloni,
epistel dihita di minggu parjolodung Trinitatis imasian pesalmen 42 mamuka sian ayat sada ro di ayat 10 sada jahama marsikap soring. Ende si podaon sian akka anak ni si Korah. Songon pakalunguton ni usa di akka guluan, songon ido pakalunguton ni tondiku tuho ale debata. Mauas doton liku di debata, ni debata na mengului, adiga betol hasau, asa huida bohi ni debata. Saya iluliku do si panganokku arian doot borngin, manipat ari do ipatok tuahu, di dia do debatam. Molo sapala marningot audisi, jadi usema huhilala rohaku di bagasan, na uduriau na jolo, rab dohot akana torop manopot bagas ni debata. Uhut marsuara olop-olop dohot puji-pujian. Rab dohot akana lao marari raya. Buasa saya tukiho ale tondiku. Jala buasa saya rusako di bagasan ahu. Apo sima debata. Ai saya na pujiokku dobe ibana. Atau ni bohikku jala debatakku. Tukido rohaku di bagasan, di bahani marningo doau di ho sian luat martopihon Jordan, dohot sian Hermon, sian doluk misar. Saya masih haraan doa kasapuran di bahan suara ni hasakmu, sudea kau pakmu dohot gelombangmu, maka kupi au. Alai di parbaga-baga Jahoba doa sini rohana rian. Borngin pe saya mamuji jalan martangi yang doau tu debatani hangoluakku. Jadi niku do mandok debata partano batu aki buasa tumbi halupaun ho au buasa ikon sai martujung-tujung au merdalan di bayan pangsahi musuh. Nung amago puhian holi-holiku lam dihisai aka musuhku doau ai di padadati nasida do ganup ari mandok tu au. Di dia do debatam. Buasa saya tukiho ale tondiku, jala buasa saya rusakho di bagasan au. Apo sima debata, ai saya na pujiokku dobe ibana, hatuau ni bohiku jala debatakku. Ima sahatna, martua do akan atumangion hata ni debata, jala upeopsa. Amen. Tidakon maha porsiautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion,
rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na satu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na ditumuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, adorang soho bubuan, ido tuhata, na tumau na Bernin, di paman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul ti siamon di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, isi mai ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do namate, au persea di tondi perbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dihasisaan ni dosa, do dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, doho diangoluan na sora sudah. Amin.
Selamat hari Minggu di Abang Doi Idang Salutna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 22 Juni 2025. Partangyangan Week. Hari Rabu 25 Juni 2025 masuk pukul 10 siawib di Patupa Partangyangan Week sada Week Rawamangun Tolu dan Rawamangun Opat di Bagasni keluarga Nyonya Pangaribuan Borudolok Saribu, Jalan Komplek Perhubungan 2 Nomor Sia, Jakarta Timur. Tempat partangyangan, Ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2. Week Cipinang di Bagasni keluarga Nyonya Hasibuan Boru Sianipar, Jalan Sodong Raya, Pasar Kaget, RT Sia, RW 10 Sada, Cipinang, Jakarta Timur. Inganan partangyangan, Ruang Timotius, HKBP Rawamangun. Tolu, Week Gangkana di Bagasni keluarga Nyonya Lubis Boru Silalahi, Gangkana nomor 42, RT 42, RW 15, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Opat, Week Pulau Asem di Bagasni keluarga Marlen Manurung, Ani Luis Boru Aritonang, Jalan Sindang 2, Seonom, Kelurahan Jati, Jakarta Timur. 5. Week Penggilingan di Bagasni keluarga Sahala Panggabean Boru Simbolon, Perumahan Taman Modern, Jalan Anyelir Opat Nomor Sada, Ujung Menteng, Jakarta Timur. Onom, Week Rawamangun Sada di Bagasni keluarga Saud Pardede Boru Siombing, Jalan Rawamangun Muka Selatan Nomor Pitu, RT Pitu RW 12, Rawamangun, Jakarta Timur. Kamis 26 Juni 2025 masuk pukul 10 siawib di Patupa Partangyangan Week sada Week Cipinang di Bagasni keluarga Andreu S. Panjaitan, Maria R. Simanjunta, Jalan Persahabatan Timur nomor 45, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Week Kayu Putih Kapling Polri di Bagasni keluarga Rao Pasaribu Loli Boru Sitinjak, Jalan Pulau Nangka Tengah 2, Jakarta Timur. Tolu, Week Balap Sepeda di Bagasni keluarga Pontas Siregar, Tiur Boru Simonangkir, Jalan Kayu Jati 5, RT 4 RW 5 nomor 34, Rawamangun, Jakarta Timur. Baptisan Kudus. Hombartu pelaksanaan peneguhan sidi maka tindakon haporsyaon Minggu 6 Juli 2025 alani pandidion nabadia tu dak dana di Patupama hari Minggu 10 Juli 2025 di parmingguan pukul 10 WIB. Ruastana naing mambuan dak dana lau manjalo pandidion nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru hari Jumat 10 Juli 2025 pukul 10.30 di Ruang Lukas Jala di Boma surat pengantar Sian Sintua Wik kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran anak. Perubahan jam ibadah. Hombartu pelaksanaan maka tindakon haporsyaon peneguhan sidi di Minggu 6 Juli 2025 parmingguan remaja pukul 8 remaja di Pasadama di ibadah umum. Ibadah pukul 10 WIB di Pamaju Gabe pukul sia WIB. Pelantikan panitia pesta Gotilon dohot syukuran ulang tahun 60 tahun HKBP Rawamangun tahun 2025. Minggu Sadorion 22 Juni 2025 di Parmingguan pukul 10 di Patupado pelantikan panitia pesta Gotilon dohot syukuran 60 tahun HKBP Rawamangun tahun 2025. Sekolah Alkitab liburan sal sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun Patupa sekolah Alkitab liburan manang sal
dohot akka kegiatan boima dijaha di harotas tikting. Diharapon yang anak kota sekolah minggu boima mendaftar tu guru sekolah minggu na ganup manang marhite lewat ASM AKBP Rawamangun. Partangyangan pendeta pensiun dohot keluarga hari Senin 27 Juni 2025 pukul 10 WIB di Patupado ibadah partangyangan pandita pensiun dohot keluarga sejabotabek maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Partangyangan keluarga Parhalado hari Selasa 24 Juni 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado partangyangan keluarga Parhalado. Sude Parhalado nihuriata asareta mandohoti partangyangani. Naposobulung HKBP Rawamangun. Paduan suara Naposobulung HKBP Rawamangun mandohoti kompetisi Jakarta International Choral Festival manang JICF hari Sabtu 28 Juni 2025 di Taman Ismail Marzuki. Tatanya koma asa di tuata gogo ketenangan do semangat di pelayanan jala mamuji pasangap tuata marhite ende pujian biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan. Haleluya. Sian Mazmur 150 ayat 6. Pelantikan pekabaran Injil bersahabat Evangelism Explosion. Seksi Jending Dewan Marturia HKBP Rawamangun, Rap Dohot Yayasan Badan Kerjasama BKS Marturia, Patupa pelatihan pekabaran Injil bersahabat Evangelism Explosion, maringanan di gereja HKBP Rawamangun, tu kategori dewasa ima, sada, sintua, calon sintua, anggota Dewan Dohot Seksi, pengurus Dohot anggota. 2. Guru sekolah minggu. Tolu, jemaat dewasa sian ganupwik naung makatindakon haporsiaon. 4. Naposobulung naung makatindakon haporsiaon. Pelatihan di Patupa ganup hari Sabtu 5 sian tanggal 12 Juli sahatu tanggal sia Agustus 2025 pukul sia wib 1 selesai. Inganan di gereja HKBP Rawamangun. Peserta pelatihan nanaing mandohoti pelatihan pekabaran Injil bersahabat, boima mengisi Google Form terlampir manang mendaftar tu sekretariat gereja, manang menghubungi Sintua Rosida Siregar, Dohot Irmawati Tambunan, Tuhatama Mamasumasu. Kegiatan katekisasi Sidi. Kegiatan katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025 sipul nama. Akar rangkaian kegiatan pelajar Sidi, boima dijahat di harotas tikting. Pelajar Sidi, dohot akan atoras asa marparatehon jadwali. Parheheon remaja. Hombar tu parheheon remaja HKBP Rawamangun di Patupado tolu lomba. Ima, sada lomba CCA di Patupa Sabtu 20 Juni 2025. 2. Lomba band di Patupa Sabtu 12 Juli 2025. Tolu lomba futsal di Patupa Sabtu 10 Juli dohok Minggu 20 Juli 2025. Link pendaftaran boima di scan sian flyer na ditapilhon. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songon natar surat di harotas tikting. Ruas niuriata na dong dak dana nama rumur songon natar surati boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka sahat tu bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di harotas tikting. Sintua Purna Bakti. Hari Minggu 20 Juni 2025 di Parminggon pukul 10 WIB di Patupado
acara pelepasan Sintua Purnabakti manang pensiun tu Sintua Mangatas Panjaitan, Sintua Wik Utan Kayu Kayu Manis, ala naung memasuki usia Purnabakti manang pensiun. Festival Paduan Suara Antar Gereja HUT PGI DKI. Hari Sabtu 21 Juni 2025, nunga di Patupa Festival Paduan Suara Antar Gerejawi, maringanan di Gereja GPIB Paulus. Perwakilan Sian HKBP Rawamangun, Ima PSG Koinonia, Mandok Mauliate Mahita Tutuata, Juara Tolu HKBP Rawamangun. Bantuan pembangunan HKBP Resort 50. HKBP Resort 50 Patupa pembangunan rumah dinas Pendeta Dohot Guru Ria. Taurupima nasida nalo patupa pembangunani marhite kotak manang poti napinatupa ni huriata di jolo ni garejata asaboi mardalan dot denggan. Jala napatupa jamita di pukul 10 ima Pendeta Hendra Victor Luban Tobing, Pendeta HKBP Resort 50. Tikting Neng Marbagas, Tikting Paduahon, Neng Manjalo Pasu-Pasu Parboga Soma, Andi Satya Monang Pardede, ruas di HKBP Resort Rawamangun, Wik Pulomas Kampung Baru, anak Niamata, Teku Said Idris Pardede, Tubuinata, Dewi Murni Boru Raja Guguk, Dohot Oroana, Stefani Kristin Boru Pakpahan, ruas ni HKBP Resort Cibubur, Boru Nyamata, Sintua Lambas Pakpahan, Tubuninata, Marianti Boru Nainggolan. Pamasumasuon hari Sabtu 20 Juni 2025 di Gereja HKBP Balige Resort Balige. Tikting Nong Marbagas, Naung Manjalo Pasu-Pasu Parboga Soma Ima Dian Agung Perkasa Manalu, ruas di Gereja Kristen Indonesia GKI Harapan Jaya Bekasi. Anak Niamata Sony W Manalu, Tubuninata Mada Samosir Boru Pakpahan, Dot Oroana Natasha Caroline Boru Manurung, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, Boru Niamata Partogi DP Manurung, Tubuninata HL Sevelina Boru Lumban Tobing. Nunga Manjolo Pasu-Pasu Parbagosan Ima di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 di Gereja Kristen Indonesia GKI Harapan Jaya Bekasi. Ruas Parguru, Minggu Sadarion Tajolodo Gabe Ruas Parguru Jemaat dalam Pengembalan Ima Roy Ganda J Pasaribu, alamat Kampung Pertanian RT 10 Sada RW Sada nomor 40 Jakarta Timur, Wik Kampung Pertanian. Hukum Penggembalan Gereja Manang Ruhut Parmahanion Paminsangon. Minggu Sadarion Hona Ruhut Parmahanion Paminsangon Manang Penggembalian Siasat Gereja Ima Hana Prisilia Borusiahaan, alamat Jalan Balap Sepeda RT Tulu RW 6 nomor pitu Wik Balap Sepeda ala Mangalausi Patik nomor papituhon RPP HKBP Bab Tolu Pasal Onom. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di haratas tikting naung pinarade ni uriata di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulaon aka sipatota bain sangap di guarna. Songonima tikting di huriata Minggu Sadarion Mauliate.
Sadagoana umuli, siana sagoari, goari Tuhan Yesus, idona umuli, goari Tuhan Oani do endeki, goari Si kalu warmu salalu aton liki Nasarat tenis simbolis ikon segalani Guardi Tuhaki Olani go eleki Guardi Jesus Tuhani, Guardi Tuhaki, Olani do endeki, Guardi Jesus do pamalum rohaki. Sadagoana umuli, siana sagoari, goarni Tuhan Yesus, idona umuli, goarni Tuhaki, olani do endeki, goarni Jesus pamalum rohaki. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin.
Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan kawarni itu hata Jesus Kristus di hamuna manginang hahahanggi pinaribot na hinaholongan tabuka mabibilta sian Evangelium Lukas bidualu mamukamai sian ayat 26 sahatu ayat 30 sia. Evangelium Lukas bidualu mamuka sian ayat 26 sahatu ayat 30 sia songonom ma didok disi. Marsiacar nasida tuluat Gadara todokon niluat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sadahalak isi ni hutai partod di nahodar nunga nania liling na dangolo be marabit jala dangolo miad di jabu dia ka perbada ado ibana. Alai di sidi ida Jesus mangangguhi ibana manukap di colona. Jala guguma suarana madok marhua ho tuau Jesus anak ni debata na tumibul huile-hele ko unangau arsahi. Ai di doko Jesus do todi nahodari ruar sia colmai nunga jod di soroi bana gabe dirati jala dibeakon halak ibana laho mangaramoti alai dirapui todi ido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Jesus maibana, ai ise goarmu, gabe di dokma loksa do goarhu, ai torop do todi na jahat sorang tu ibana. Laos diele-helek nasida ibana, unang dipaksa nasida turut tu banua toro. Alai adong madisi di robeani babi sapunguan na balga na macapali gabe di pangido asa di luas na sida mamongoti akai jadi diului ma gabe ruar matodi na jahati sia colmai dibongoti ma aka babi jadi marbubur ma nasapunguan babi isia rura tu tao los matemugap alai dung diida aka parmahani namasai mapurus manasida dibaritahon mai dihuta doho dia kaladang gabe ruar manasida marnida nong masai didapoto ma Jesus jadi jupang nasida mahalak na jahati merabit jala marroha hudul dilabung nipat ni Jesus jadi hata hutam manasida alaya kana marnidasa ido pabuaho tu nasida pangalaho ni hamamalum ni nasinorangan ni akatodi nahodari jadi diele-helek saluhut pangisi ni luat kumaliang Gadara maibana asa sumurut sian nasida ai biahato citutudo nasida laos bongot tu parau maibana lahomulak diele-helek halak natinadikon ni todi na jahatido ibana naing donganan na ibana nian alai dipalaho do ibana ninnama muli maho tu jabum pajojor masaluhut nabinahin ni debata tu ho jadi laho do ibana
Dibaritahon ma di sadok hutai nasa nabinahin ni Jesus tuibana ido yang gosahatna. Horas ma dihamuaka amanginang. Sokon naguguju alusi hamua waso sokon na semang atau na merjami tau na de. Horas ma dihamuaka amanginang. Mauliate ma di partikian na dingganon adorak sohu patolhas barita nauli nagabe si panganon ni partodiota dinggam macora hupasahat jala hupatada kami dirinami tuhamuaka amanginang. Ia ahu margoar padita Hendra Victor Lubatubing nahwalap buru ni rajai buru tabunan. Margoar Krisan Melita buru tabunan. Jala nunga di palumehot debatatu hami tulu danak dua mai bawa sadama buru. Jala di luas debatado hami nuaing makubasi huriana songon padita di HKBP Resort 50, Distrik 5, Sumatera Timur. Amanginang mauliate ma di partikian na pinasahat ni huriat taon marhiti amang padita Resort to hami, bui jo hami pasahato saotik na hinirim ni rohani huriat ta HKBP 50. Alayat dorak suhu pabuai denggam macora rapita marnida video singkat tarengot ahado sihol ni rohanami manang sihol ni rohani huriata di 50 ubahen polai koroau madapotok kamu amanginang tuha KBP Rawamangunon. Kondisi rumah dinas pelayan HKBP 50 tampak luar, atap kelihatan menua atau kropos. Tampak dalam, plafon ruang tamu yang rusak, kafe kebocoran atap. Kondisi kamar utama. Kondisi kamar mandi kelihatan usang dan prihatin. Kondisi dapur tampak dalam. Kondisi dapur tampak luar. Bingkai atap yang menua dan dimakan rayap. Rumah pelayan HKBP 50. Gitu. Ima nuaing kondisi ni bagas ni huriat tadisan. Mauliate mai Tuhan amanginang duksahat tami tu 50 hira-hira masuk bula paupaton ala obat bulat do piawisi tor sepakat do hami perhalado do ruas pauli hob bagas taon. Dua ma bagas si pauliot tamanginang. Alai dung marpesta huriatai hira-hira tulu minggu nong salpu na niuluhon ni amang sekretaris jenderal ni HKBP terpapungu ma laho pauliho cada bagas. Jadi bagas ni padita resort di bagas seminggu cidung mai. Jadi nuaing na hutampil hod di video naking ima bagas ni inang guru huria. Dua mahami di Simangula au mapadita jaladong masadong aku guru huria siapa ropuan inang guru. Apala marukil situ turu au ganuk manugut adorak sohu pauli hami jabuon. Say huida ma si majoja ni buru ni inang guruon. Saya hirana gudang jamur di si majoja ni buru ni inang guruon. Saya usukum ma.
ahado nama sa inang niku. Ima damang sia bulan mahami son dakola kami mangingani jabuon ngadoho bagudung setawi manginang rap doho tami di jabui ninna. Alanido terhubay keputusan na cepat, tinggalkan rumah dinas, cari kontrakan, manang bohabe ta suka-suka malahu manggarar, rikok dohi ta sehat lahu marhubas niku. Ala inang dohot akada danahi di Medan, holanau do 50 kos maau, asa orang paboratu huriei. Inde kos mau, ibu masih ada kamar nageleng, di pudi ni kantor KPU di 50, inang guru rap dohot keluargana, tinggal madisa da jabu ni ruas ni huria Katolik margasi hobbing, radena sida mangaleho bagasi gabe inganan ni hala inang guru dohot keluarga. Jadi ya manginang di harorokku madapoto kamu. Tukwele-hele maco hamua manginang ruas ni HKBP rawa mangunon. Tung ulima nian rohamua manginang mangurubi huriat HKBP 50. Anggur ruas tai nunga di patupa nasida be itap ni guguna. Daktar paksa honau be nasida laho pauliho sada bagas nare. Alanido nunga borha tau tu Batam, di Batam mau seminggu, ditongos akadongan na di Batam manuaing 25 juta, nga masuk betu rekening ni panitia, seminggu awi Jakartaon, babui hutopot tamu posdorohaku, jalo nami duan non, dukabis marminggona kabarita nauli, siya tonga-tonga ni huriat taon. Songonima jua kamanginang, nabui hupasahat, molo hurang pas di rohamu, na hupasahaton marpamuati marohamu kamanginang jalaunang marpakurangi dihinauli hinadinggan ni parsaurata. Alani atas nama Huria HKBP 50 resok 50 hupasaha matuhamu amanginang mauliate horasma. Sahab mahita tu barita nauli di mingguta sadarion tung ulido naking hubigi cala rapi tama bigi sada punguan kur usurak do di buku jamitakon ima punguan kur gabungan namangidohon cala napabotohon ia sakap ni debatana parjulu tu hita colma ima ikobedia hita jala ditopa debatape hita colma tumiru rupana tudus tu pangalahona asa jupang ibana do badia hita sohasurahan. Tarima naking bui hubuat otik sian paduan suara gabungani. Jalaido namasa na perjulu sahali dung ditopa debata colmai jala dibahin ingananna na margowar tamanedin. Molo tapay hutihu barita ni Taman Eden hamwa kamanginang dangadong nahurang disi. Adong do disi mata ni mual nambui mangalehon ahek hangoluat tu siadam dohot si hawa dohot tu sudi akan natinopa ni debata. Di bahit debata do margati soring aka ari. Adong manogot, adong arian, adong botari, adong borngin. Jalaido terus rotu perdaladan ni ngulu ni akan natinopai terlumubi colma di Taman Edeni. Nekudok dangadong nahurang sikop sude di parade debata doh sada tujuan asa toktong mangulu colmai di bagasan habadiau ido sakap ma dangadong nahurang siani jala di topa pe siadam doh si hawa jala di bahit debata pe inganan nama cedenggat di nasida na margowar porlak edeni sada do na pinangido ni debata gabi badia nasida dicolo ni debata jala radut nasida disude aka natinopani debata
alai odora sada sahik ni hita colma dan ngolo madok cukup saya terus hurang godang, hurang bidang, hurang gajang, hurang aha mo inang, hurang bagak, hurang poso, kudang, ala ni dora, Roma si polisi, diela-ela macolma na parjolui, di dokma asa sarupa ho debata, asa umuli ho, udengga ko, ukebat to, usanga po, inna. Asabui lam ubalga ho, siyan naman pa ho, idok si polisi tu colmay. Dungi diuluy ma, marsaur ma colma na parjoloy dohot si polisi. Gabi mardong ang manasida. Gabi si sada sakap ma colmay dohot si polisi. Laho mangalo do'y bata. Laho manudali de bata. Laho padauhot de bata siyan ngoluna. Laho madok dang de bata bisilehon hanguluat tu nasida. Gabi marsakap manasida. Gabi mardongan. Gabi marale-ale. Laho pataridahon. Hagaleon ni pamatang ni colmay. Laho patarida hotong egoisma ng kesombongan ni colmay maradopod de bata. Akhir na aha mamanginang dakola perdagingon ni colmay mangay alay doho donang partodion na. Alanido siyan hatorangan na cepek na hubay niya manginang dohonot tama. Unang dok dangadong si polisi, manang unang dok dangadong setani, manang unang dok dangadong todi na hodari, saya dong doi, laho mangela-ela hita colmaon, asarap kita dohot ibana, laho madok dang margogo Tuhani, ido sakapma. Jadi, suatu ngadong alani zaman modern sadarion, zaman na penuh kemajuan, gabi tadok dangadong be, na julo doi daw. Mangula do pe ibana. Hubay sa nagabarat songonon. Asugari markator si bulison, ngadong be database nyon. Jalarong do guarta sudi di database ne. Iguari macontoh na guarro si Henra. Oh, mulu tabay songonod dang berhasil, bainot tamamuseng cara na songononin na. Cala memang rapido ka regiona, dinggan. Cala tersurat do sudi akka cara-cara na binain ni si polisi. Cala memang mulu cupang kegagalan di si polisi, laho mangela-ela colmai, dicatat doi, cala sepakat do nasida, unang becarai tapake. Tapati botik carain na itu. Jala terdata do sudia kacara dia do na berhasil, dia do na boy mabahen lam torob akadongan nasida, dia do na boy mabahen lam torob bilangan ni jumlah ni pengikut ni si polisi, tercatat do denggan molo hubayakon markator si polisi jala lengkap do database na. Jala cara-cara na be luar biasa do dibahen ibana laho mangela-ela hita colma. Ala ni do hudok. Mangula do pe amang sahat tu sadarion mangula. Ido. Margogo do pe amang margogo. Ido. Bohai ido tak persea ho. Ido. Ale unang berek siya mo do abirang mo to. Mole sodang adongi. Ido. Alay mangula do pe mangula. Karejo do pe karejo. Adong dobe, adong. Jala ragam cara bainon nalaho mangela-ela hita asa tapadau tapaholang dirita siya debata. Alanido molo tauduti trupukta sadario disido hajongjongan ni Tuhan Yesus. Rodo tu hatai hamua kamanginang.
Di barita ni turpuk tau di dok sahat ibana tu sada luat namar keluarga darah di sima ibana jala di bereng ibana masada halak naung hasonggopan ni tod di nahodar. Nekudok Tuhan hadir di semua lini kehidupan manusia. Dia datang untuk menunjukkan identitasnya sebagai raja. Dia datang menunjukkan identitasnya yang memiliki kuasa melebihi kuasa yang ada di dunia ini. Rodo ibana, dibereng ibana, didapoton ibana do, jala berek kamu mareaksina, busi saud do si polisi. Dia tidak merasa nyaman tinggal dalam tubuh manusia yang Tuhan ciptakan itu ketika berhadapan dengan Kristus. Marhua hotuson, unang arsahi kau ninna si polisi. Amanginang, ketika saya dan saudara percaya bahwa Kristus itu selalu hadir sebagai Raja yang berkuasa, maka sekuat apapun kekuatan iblis itu, mereka akan gelisah. Alanido ise na so sabar manangihon hata ni debata, tada-tada na ngadong do gelisah di bagasan rohana. Dong dotong halak sa ibu sisau tu kiri tu kanan. Saya hula jam mai bereng jam piga no naing sahin. Ulo do si pata saya dong namang gugai rohana. Ale ku bereng sian naking tenanggo hamu parawa manguno nade. Martobat so amu sudi so sasokon na unang modo hotdog. Kan lagi ulang tahun kurion ono 11 tahun porsea dua udah tu ngadong besi bulisi di son. Ido ba. Ngarokan Dangarokan, bahasa ragu-ragu aku mengalusi. Itu kan, dangarong, ono 11 tahun, bah, luar biasa manginangi. Paimahot tu 100 tahun nama. Tentu iblis itu sudah dikalahkan. Kenapa? Karena Kristus sudah memerintah atas gereja ini. Itu na rikot, jala itu na dipatuduhon turpuhon. Kristus itu datang menghancurkan. Mulu coba menyederhanakan bahasanya, Kristus itu datang membatalkan kekuatan iblis itu. So disuruh dobe haruar si polisi siap pamatang ni na hasonggopan ni ngagelisah. Percayalah kalau Kristus kita hadirkan, segala hal-hal yang mengganggu hubungan kita dengan Tuhan itu bisa dibatalkan oleh Tuhan. Asal ma Kristusi na mangarajai dang dirita. Persoalanna na jod gabe saroba kita manang marale-ale kita do si polisi na sa ide do hita. Toe ma tapasuda ma ito. Toe ma tasigay ma. Toe ma tasursari ma. Toe ma tagugay ma ina. Gabe sa ide sa panatapa do si polisi. Alaingot tamu mamanginang salilin sa panatapan jala sahor kita doh Kristusi jala taloa si bana mga raja hita kekuatan apapun itu tidak bisa berkuasa karena kita punya Tuhan yang mampu membatalkan kekuasaan iblis itu. Asallah Kristus memerintah dan dirita. Amin. Jala idura pakatidak konon ni haporsiaon ni huriaon sampai marumur 21 tahun. Jika bukan Tuhan yang membangun HKBP Rawamangun, tidak akan mungkin bisa bertahan sampai sekarang ini. Karena Tuhan ada di sini, Dia memerintah di sini, Dia membatalkan, menghancurkan semua kekuatan si jahat yang mencoba merusak tatanan gereja ini. Idolas ni rohata, alani taingok mah. Tung bohape parukilo narotu pardalera ningulum, unang loa si bolisi madok tuho ima. Dang holong berohani Tuhan itu hokan, ngamar sahit to, ngasusah ho, ngasumuru hebengmu, lam souli berupam, ngaita di kokoin na, say diela-ela dui. Ragam nuay nga kaparukilo namasa di nguluni cholma, ragam nuay nga kahasusan na masa di nguluni cholma, hudok matuhamu ingot da, ditiki roa kaparukilo ni, say disido ibana,
madok tu hoto ma sotikos tu hami tadi komai daung inna unang pola porsea ho bereng mane sorong dong amu inna ala ingot manang bohabe parsoriom wa manginang manang bohabe nuaing namasa di pardalaran ning ulum kupangido tu ho helek tu ho unang buka ruang asa masuk si polisi manggugay roham alay buka madirim macalo de bata asa monako maralohon ragam hamaolod di ngulum ingok ma ikonu belga doha porsiommu sian parsoriomu unang gabi ubelga parsoriom misian ha porsiommu gabi rosi bulisian non manggugay ho hamu akamanginang porsea maho haroro ni Kristusi laho pamalupod do di pamalum do na hasonggopan ni tod di nahodari haroro ni Kristusi laho paradihon haroro ni Kristusi laho manisa dosam haroro ni Kristusi laho mangaligo pakirimon. Jadi manang ise narap doho Tuhan Yesus malum may bahana malum bay marsahit do biya mang ido di parsahito mi margogo ho ido hama malummu rap doho Jesus di paradi do cala ido haporsiok kutong subaritaho Tuhamu marpesta hami di 50 hudok unang adong igijang ito 100 unang adong igijang 500 Jio tak nido padita ido o tak nido niku unang adong ano kita mangalilang sahali 2 hali daw 300 harga ni dilangi 500 harga ni ulosi dang boy lobi sini wai wado sau songoni padita daw ikut songonido bamolate hudok ma iya eksatetek nautik doi molo saya manetek mangalatak matutu amang bui di pauli sadajabu ala risu di ruasi mangalehon Tuhan menyediakan coba molo tamain sehali 2 kali 3 kali ninna na metipe hohom mai mulak mai tujabuna marungutuh mai to ema pidda gereja mahira ala kanamora do ruas ni bedite dang yengkot cita na darong na mulak sudidot iro na hudok Tuhan itu menyediakan iparediro au pe mulek sirawa mangunonan non ngai iparedi hamu beka ha iro to martoba jo hamu jo iro ai paredi hamu kan bamanang nasa seme penok kubuan manang nasa tu batu bata konorong do buan kumula ate kabak pedita iro kan iro dah dak pola gudang inamu dak pola wahai minggu naro lau musai ngau budului musai tusan nah jelas nunga di parade de batai son ala buha ala marhuaso do ibana ido molo Kristus marhuaso ise sama ido bereng lomodo rogan isi bolis sai marmuso hotorus bere kamu ma ise na hasonggoban ni todi na hodar dang mardame dang mardongani dang maralealei dang berinteraksi ido daw bere kamu na king di dia may ibana modom di perbedaan dang adong-dongan na ikuburan do ibana tinggal nunga di beakon ibana lai gugoni todi na hodari ritakon do sudia karatena mardalani ibana manggugay colma. Saya harus katakan siapa yang belum mengampuni hari ini berarti dia masih dikuasai oleh si jahat. Berdamailah. Berdamai mahua manginang doho paromemu doho helam da. Termekil doho amati. So ngonai foto bedita ona de. Auto makku pe hodok do ya mak ngamatua ho merdamai hoda tu dirim tu sude. Itu kan mardame hamu tu akka pinoparmu mardame hamu tu akka hobar ni jabumu mardame hamu nasahurion itu apalagi ning marulang tahun unang ano panjang umurna tinggal 10 halak nasing mulak mardame itu karena itu karya Tuhan molo si jahati lomo do rohana marbedai hita lomo marsuali lomo dang marsipakulingan lomo
Lomo hia rohana, la cia rohana. Jala idu na pinagidona. Alay mo lo porsea ho di harorono Kristus. Tutongani bagasmu. Tu bagasat dirim. Ingok ma, ikojol ma si pardame ho doho tau. Itu kan. Gereja Rawamangun menjadi gereja yang berdamai. Walau ingat sada jamita ni padita senior itu gereja wajib senyum. Jalai itu cupak kun naking ison. Songon na mebir do rotu ibu kota on. Ulak kubereng songon na tigang-tigang dubuh ini hala ison. Dak songon nami na di deran. Horas samangin na terus senyum molison horas. Inna kan. Songon na mebir iba bau itu. Alay masuk kau naking tukator tororo inang situata. Minum kopi amang. Wah berarti labok do iso bah. Ido. Pigarin ang salpu tobo sa dahuria isa kartodak polo bobo tu hamu warna. Ora samang niku kan. Inna bah. Akhirnya. Dak cibulu so kabe on naraku. Jadi itu bah, merdamai tidak ada yang lebih indah dari berdamai. Atong doko kamu mazo tu siamo doha birangmu merdamai mahita dah sada tulu ya. Itu kan. Itu bah. Jadi Ololo hamu dangadong be sibuli sison. Amin. Dangadong beto. Na patuluhon, Kristus hadir memberi pengharapan. Begitu dah. Ilaw ni bana dosa ada pakirimon, dia mau meningkatkan lagi kualitas hidup. Dang asal mangolu, dang asal marhosa. Molisi-bolisi do asal do bere kamu manaking ibaid dang marpahian anggo nahasonggopan nito dinahodar. Tidak ada kualitas hidupnya, dang ado. Poto muna do halak marsaimara dang ibake bazuna. Tidak ada kualitas hidup di situ. Itu hidup yang tidak bernilai, yang tidak bermanfaat gitu. Dan iblis senang itu. Kalau kualitas kehidupan kita menurun, iblis itu senang. Molulah moru per minggu las rohan isi polisi itu. Ya berarti hamu itu ngadalan. Bebukai si akari minggu buka BPK buka itu. Bebukai si gudang cara. Iblis itu mau menurunkan nilai kualitas hidup kita. Lau di patutoru ibana do kualitas ni hanguluata. Di bahin ibana do sale aleana jolmai asa unang mararga. Itu lau ni sibolis. Jaladang uluatai. Kita ini adalah imago Dei yang manginang, segambar dan serupa dengan Tuhan. Dan marsai marah kita di bait debata, tapi kita bernilai, berkualitas hidup kita. Alanido di suatu Kristus tu kita pakirimon. Itu kan? Coba nang tekad zona dasar sama dengan du. Biasanya molo marede berdita gurang don not dapok si dua. Halan itu ngasih nyumbe kak zozore. Kan? Takut tahu kan hari esok. Dibutuh kamu deh. Wah itu, tede homa mulai dibutuh kamu do. Itu toka. Baik masuk inang. Takut tahu kan hari esok, namun langkahku tetap bukan surya. Bukan surya ku harapkan karena surya kan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjelang, ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini
Imanilah itu amang inang. Percayalah. Sekali lagi saya katakan, bersama Yesus amang inang sembuh. Ya. Bersama Yesus dia menyediakan, percayalah. Bersama Yesus amang dan inang akan menjadi orang yang berdamai. Bersama Yesus dia tingkatkan kualitas kehidupan kita. Agar kita menjadi manusia yang bernilai. Ima huaso ni Kristusi. Ido, ima huasona. Alanido dung di pamalum namar sahidi. Ahamedok. Mulak mahuamang tuhutam berita hom manadinggani. Jadi itu dah. Kalau kita sudah disembuhkan, kita harus memberitakan. Dakolat dihita egois dui. Alanido unang maniak kita gabe halak Kristen etalase amang inang. Jangan. Jangan kita menjadi Kristen etalase, boto amudo Kristen etalase, lau matumol, adong madi molo patung, ibayang babazuna, dungi Roma kainangon, iroko matua kahale na, baga ate pak bajui na, dungi elusi patung ido, boleh ate dah, inna daun, so do ibana, ima molo halak Kristen na etalase, sok. Idok kopi baga nai parawa mangunonin na uli-uli nai aleso etalase deh bah belgado terberita do rawa mangunonin na aleso etalase deh tapi dia harus bergerak dakolat di tembok kamu dakolat di bagas gereja berek kamu tu luar bari tahu kamu nang malu pamu ido Yesus tu na malumi. Salanga terberita niya kamu. Tak pola hudok. Begitu dah. Pencapaian sentralisasi muna luar biasa. Martoba coba. Dohami 50 menjadi salah satu gereja yang disubsidi. Subsidi do hami. 6 juta per bulan kami disubsidi kantor pusat. 5 hami si Pangulan Aguk. 3 pedita 2 guru. 10 huria. Jadi subsidi do hami. Kalau persi hami do termasuk do Rawamangun mangaleo balajoko. Alasian na hupapungu hami di 50 dang tuk manutupi balajo nami na 5 halak. Begitu dah. Itu kan. Jadi dang boy hola diso. Unang isok kita tabo hape dang sahat tuluar alanido Yesus mulak maho amang, mulak maho tuhutam dukoni barita homma pabuama inna ido hita. Ikot tapabuado nong di pamalum debata hita. Ikot tapabuado amang nong di parade debata tu hita. Ikot tapabuado amang inang nong merdame hita. Ikot tapabuado nong isuat debata pakirimo tu hita. Itu dah. Asap unang holak kita na malum dohot sudia kadongan na malum. Hupausung majamita kon alaga janggo be acara. Borhak masada suami istri itu sada tokoh na manggaris aka ada warna hiasan-hiasan dinding. Jadi dung sahat suami istri itu tokoon dibereng amat taim hadok sada keramik di sisi sebelah kanan ni keramikon adok di sekitar surat holan ala asini roha bahasa Batakna. Alai di sisi na asing retak keramikon. Itu. Retak. Dungi Roma amatai dok matu inatai inang om mata buat dah inna. Bahasa buat tomu nasiga inna. Bahasa buat tomu na retak. Gudang do beson na linggan inna. Ido hita inna. Ido hita inna matai tu inatai. Aro maksum ido hita inna. Te buat main. Ibu talaki ma, ibu turu matu kasih Roma kasiron. Sedia uninangin na. Daw ngamang ngasigay ido hita senibana. Paano maksudmu ido hita? Olo sedia on asaw karar. Ngasigaw namang retak inna. Olo ido hita senna. Ido hita kan? Ido hita manginang? Ay dia dulu gitu siya mo cari taki. Manang na terbuka doha mamerengaw. Daw nga. So tung muro ano baru tabunan, manotod do ibanan waing siya medan, gitu. Ido hita kan,
naretakido hita, alaingok maadong, asini roha. Pamalupon, padinggaton, paulihon, ido. Alanido, ngay pauliho, ngay pamalupo, ngasangasiga, hinorhon ni si polisiya tong, borha maho. Unang sa isobe ho, barita ho ma, tiki pajupak ko doh akadongamu, tiki makatahatay ho, tiki namartangi ako, tiki narakmang ako doh akadongamu, barita ho ma, idongan, pos rohamda, songonaw ng pinamalum ni debata, pamalumon na doho. Songonaw ng iparede debata, paradion na doho. Songonaw ng mardame doho dong ako ng tu debata, hobe mardame ma. Songonaw ng pinauli ni debata hadzolomauku, hobe paulion nama. Selamat melayani mamang inang, molo rohamu tu 50, babuahamu. Isi mahitan non mangalang ikabakar doho minum tuak, tebu tuak isang. Ade. Amin. Mauliate mariho Tuhan, diholong ni roham, di hami buhi hami marparsaura rap dohot hatam las rohanami sadarion di taluhokko to dinajahat naulu manigay parsauran nami rap dohot to atong pos do rohanami donganammu dohami salilik kami mangulu di portibion asa gabi colma namar pakirimo kami namar dame namalum cala marnapuna di hanguluan na duminggan rap dohoto. Pasu-pasu mahuriamon di hari sadarion marulang tahun HKBP Rawamangunon 60 tahun. Di luas sojongjong marbarita nauli mangapuli pamalupon pasikolahon panguluhon pahisarhon. Mauliate matuhan pakai manasida sudi akaperhobas na niuluhon niyamang padita resok nami. Sudi akaruas ni huria mamukas yan lansia sa hatu si kolaminggu. Paborha manasida gabi barita nauli. Tu humaliang ni huriamon. Dohot manang natudia petuhan di paborhato nasida. Marsada ni roha hami sadarion manangya kuruas ni huriam natongom marsahit. Hala amang Enrico Jonathan Simacutak, inang nyonya situasi Wright Buruta Pubulun, amang Binsar si Haloho, yan akon nami si Guide Borusianipar, dohot hala amang Aswandi Simangunsong, dohot sudi natongon dirawat di rumah, hodo pa dauni nabuluni, dauni manasida pahisar, pamalum, pasu-pasu si pangano cinumon na pinarsaulihon na sida. Pasu-pasu kaubat na pinakin na sida. Pasu-pasu perawatan ni keluarga ng perawatan para medis. Asaima parhitiammu laho mga lehon hamamalum ni parsahito tu na sida. Maluma asabuy hamirap marpungo marsaor ditongan ni huriamon. Pabakiton ni huriam masadaryo nakapanitia laho patupaho nakapesta di huriamon. Urupi na sida pasu-pasu. Lehon gugu sadani roha. Molotong pemarraga pikiran. Raho na sida di bagasan holong. Asasada do sakap nauli. Imalaho patupaho nakaulaw na dinggan. Laho mamuci doho pasangapon kuarmo. Ali Tuhan molo di luaco hami pacupang sadaryon. Jala molotong pay komarsirak kami, alani inganan, luas mahami, tuakatikin na neng robo itok-tok pacupang, rabdoho amanami na nami, di ingananon, manang dia kainganan na asing di bagasan holong ni roham. Mauliate madiho Tuhan, asi roham dihami. Amen. Mari di mahita manginang, laus tapasahak mapiliatan na paduahon.
Urian itu hata hamwa kamang do tinang, noaing masuk mehita tu pelantikan panitia pesta gotilon do ucapan syukur ulang tahun ke 61 tahun HKBP Rawamangun. Alani marede mahita sian buku de nomor 600 siapuluh ayat 2.
Hamu akadongan sahuria diarion patupaut tama pelantikan panitia pesta Gotilon dot ucapan syukur ulang tahun pau ono puluh sada tahun AKBP Rawamangun tahun 2025. Mardumu tusi tabegi majolo surat haputusan taringo tunasida najinahaon ni sekretaris Surya. Surat keputusan nomor 0 garis miring SK garis miring 8 garis miring 11 garis miring 6 garis miring tahun 2025. Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Jakarta menimbang perlunya mengangkat panitia pesta Gotilon dan syukuran ulang tahun ke-61 HKBP Rawamangun tahun 2025. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang pengangkatan kepanitiaan. Memperhatikan 1. Keputusan rapat Huriah HKBP Rawamangun tanggal 29 Januari 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Selasa 17 Juni 2025 tentang susunan panitia pesta Gotilon dan syukuran ulang tahun ke-61 tahun HKBP Rawamangun tahun 2025. Memutuskan, menetapkan, mengangkat panitia pesta Gotilon dan syukuran ulang tahun ke-61 tahun HKBP Rawamangun tahun 2025 sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Dengan ketentuan 1. Panitia bertanggung jawab kepada Pendeta Resort. 2. Menyusun program kerja setelah berkoordinasi dengan Pendeta Resort. 3. Menyampaikan laporan pelaksanaan selambat-lambatnya 1 bulan setelah pelaksanaan. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dalam surat keputusan ini dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan HKBP Rawamangun tanggal 22 Juni 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan, STHMM ditandatangani. Lampiran surat keputusan Panitia Pesta Gotilon dan syukuran ulang tahun ke-61 tahun HKBP Rawamangun tahun 2025. Napi narsangapan amanginang molotuk pennon di Johami guarra saluhna akapanidia inti mana buy rotu jolo tang makurangi sangat muna manginang buy manon hudul jongjong di tempat masing-masing. Penasehat Profesor Dr. Otto Hasibuan, Situa Sahala Panggabean, Tupak Hatorangan Panggabean, Dr. Pos Huta Barat, Raja Bane Manalu. Penanggung jawab Pendeta Manapar M. Panjaitan, STHMM. Ketua Umum, Situa Dr. Tanti Burumanurung. Ketua 1, Situa Jackson Pangaribuan. Ketua 2, Situa Eko Hutagalung. Ketua 3, Suryati Boru Napitopolo. Sekretaris Situa Sahapapahan. Wakil Sekretaris Situa Herdina Boru Naiborhu. Bendahara Renol Marbun. Wakil Bendahara Roma Boru Sinaga. Seksi Dana Situa Fernando Sihombing Koordinator.
Pendeta Bernhard Pangaribuan MTH, Pendeta Osator Simajuta MTH, Pendeta Joni Rumahorbo STH, Situa Okta Boru Sihombing, Situa Mangatas Panjaitan, Situa Linda Boru Pangaribuan, Situa Berlin Manurung, Situa Saud Pasaribu, Situa Mangara Manurung, Situa Leonard Utapea, calon Situa Om Siter Sinaga, John Maruli Tampubolon, Robert Tampubolon, Saud Huta Barat, Betty Boru Sihombing, Otma Boru Manurung, Herman Sitio, Terdi Panggabean, Ricky Tommy Panggabean, Wilson Tambunan, Olis Sirait, Riris Boru Pardede, Gita Boru Pardede, Seba Boru Manulang, semua Sintua HKBP Rawamangun. Seksi Ibadah, Pendeta Jojor Boru Pardere MTH, Koordinator. Pendeta Rita Boru Siagian STH, Situa Bistok Batubara, Situa Tasyahan, Situa Ronaida Boru Simatupang, Situa Firdaus Siburian. Seksi Perayaan, Situa Bitner Siagian, Koordinator. Situa Anton Sijabat, Sintua Sahata Manurung, Sintua Rudolf Bultom, calon Sintua Malon Simangusong, Marlin Boru Siahan, Baren Purba, Kevin Sinurat. Seksi Dekorasi, Ince Boru Panggabean, Koordinator. Pangaribuan, Susi Huta Barat, Tiur Boru Huta Barat, Leli Boru Tobing, Marta Simamora, Situa Radot Sinaga, calon Sintua, Rosdiana Boru Panjaitan, Simon Huta Soit, Kevin Tobing, Elfrida Boru Simbolon. Sudah seksi perempuan. Seksi konsumsi, Situa Dupik Boru Simajutak, Koordinator. Situa Rosida Boru Siregar, Situa Rosmawati Boru Manurung, Situa Melpa Boru Siahan, Situa Rospita Boru Sinaga, Situa Rose Boru Simajutak, Situa Pramel Tiagian, Situa Hokni de Boru Sinaga, calon Sintua Kartika Boru Gultom. Seksi Multimedia, Sound System, dan Medsos, Situa Iwan Monang Sihite, Koordinator. Situa Krisman Damanik, Situa Paul Sabar Tambunan, Situa Masiste Sinaga, Poltak Huta Barat, Peri Siahan, Devin Siahan, semua tim multimedia. Seksi perlengkapan, Situa Peri Tobing, Koordinator. Situa Gamis Siahan, Situa Timbul Silitonga, Situa Sultan Simajuntak, Situa Richard Siregar. Situa Victor Nenggolan, calon Situa Manaik Sibagariang, calon Situa Heri Sinaga, Riki Silalahi, Victor Pasaribu, Bernardo Batubara. Seksi Keamanan, Situa Jackson, Situa Jaguar, Manurung, Koordinator. Situa Polman Panjaitan, Situa Pagar Lomak Situmorang, Leon Bernat Pangaribuan, Albert Pasaribu, Security Gereja HKBP Ramangun, Naposo Bulung HKBP Ramangun. Seksi Kesehatan, Dr. Tiur Boru Banjarnahor. Sebagai koordinator, Dr. Mary Boru Sinaga, D5 Boru Panjaitan, Lamria Boru Simajuntak. 22 Juni 2025 Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar M Panjaitan STH MM ditandatangani. Hamu amanami inanami anggi botonami sude panitia pesta gotilon dohot ucapan syukur ulang tahun Huriata HKBP Rawamangun pa ono 11 tahun. Nunga dibagi hamu surat haputusan Pendeta Resort HKBP Rawamangun taringot tu hamu. Atong namanuku maau nuaing dihamu dijolo niaka dongan sahuria na pengudison dohot dijolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja Jalanapuna huriai.
Na olo do hamu pabangkiton jala lantikonota, gabe panitia pesta gotilon, dohot ucapan syukur ulang tahun HKBP Rawamangun pa 21 tahun, jala na olo do hamu mameleho diremuna mangaradoti aka ulauni, hobar tu surat haputusan naung binege munai, molo songoni rohamuna dok hamuma. Au padita HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Uba bangkit jala hulantik mahamu gabi panitia pesta gotilon dohot ucapan syukur ulang tahun HKBP Rawamangun pa 21 tahun. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia. Sai didongani debata mahamu mangulahoni asa marsangap guarna. Marhite-hite pakobosyo muna, didongani jala di pargugoi tuhata mahamu saluhutna, amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, Raja jalan napuna huryei. Moleate marohanami tuho, jala pujion nami doguarmu. Nunga dilantik ho aka ruas ni huriam na jongjong dison gabi panitia pesta gotilon dohot ucapan syukur ulang tahun pa 21 tahun HKBP Rawamangun. Asima roham lehom matodim na bedei margogoyhon jala mar parbisuhi nasida asapolin diula nasida ulonna lehon dohot hahipason hatoguon dohot hiras ni roha mangaraduti sude ulauni di HKBP Rawamangunon. Tupahi masa luhut na niula nasida, asa marparbue jala marsangap guarmu, marhiti-hiti anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amo kamang dotinang panitia pesta gotilon dot ucapan syukur borhat mahamu hobasi hamuma pakobosion ni ulau ni tuhatai marsanga ma tuhata marhite-hite pakobosion muna borhat mahamu. Amo kamang dotinang pasatami matu panitia manguduti acara syukuran ulang tahun. Dehamu na tua-tua name amang inang haang gibinaribot mangido maaf satokin asa hatop pasma natuari tanggal 21 Juni 2025 ulang tahun garijeta na pa 61 tahun jala di ibadah minggon tabain do semacam acara singkat ucapan syukur tatu Tuhan Yesus didongani huriata 161 tahun. Amang inang adong do secara singkat tiup lilin pemotongan kue hujau hamima tujolo amang inang perwakilan asabui rap hitaman iblun jalan non pandita resodot ketua panitia pesta gotilon dan ucapan syukur HUT 61 tahun HKBP Rawamangun membagi hon cara langsung. Ujau hamima amang inang tujolo akka panasiat nami dohot toko gereja naparjolo pangido hamima dot hormat amang Profesor Dr. Oto Hasibuan amang tupak hatorangan panggabean amang Raja Bane Manalu, Nyonya Manurung Boru Napitupulu.
Sian mewakili sekolah minggu, Mesak Hutagaol mewakili remaja William Sianturi, mewakili Naposobulung Simon Hutasoit, mewakili Ina atau Ketua SPH Inang Hotma Borumanurung, mewakili Seksi AMA Ketua Seksi AMA Hengki Tampu Bolon, mewakili Seksi Lansia Ketua Lansia Amang Rafendi Sibagariang, mewakili Sintua Aktif Amang Sintua Mangatas Panjaitan, mewakili Sintua Pensiun Amang Sintua ML Panjaitan. Yang berikutnya 3 dewan, Ketua Dewan Koninia Amang Sintua Mangara Manurung, Ketua Dewan Marturia Sintua Berlin Manurung, Ketua Dewan Diakonia Sintua Bitner Siagian. Amang inang goar-goar nahujo hame asarap mahitan non maniup lilin jalan non manjalo kue ulang tahun. Tu akadongan panitia asabuima di parade acara ta singkat alana adong dope ibadah non jam sada. Boy mahita tujolo amang inang asa boy torhica hita. Inang ketua Inang Sintua Dr. Tanti Manurung, silakan Inang. Amang dan Inang kita sebelum dipotong kita nyanyi panjang umurnya, sehat ruasnya, kuat imannya di dalam Tuhan ya. Panjang umurnya, sehat ruasnya, kuat imannya di dalam Tuhan. Pemusik kami minta tolong kita nyanyikan sambil lilin, boleh dinyalakan Amang dan Inang. Kita nyanyi bersama-sama Amang Inang. Ini sukacita kita, gereja kita berulang tahun. Panjang umurnya, sehat ruasnya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Sekali lagi Amang yang lebih semangat. Panjang umurnya, sehat ruasnya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Kita semua bangkit berdiri Amang Inang. Di dalam Tuhan. Potong, tiup lilinnya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, potong kuenya. Bagi dong kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, bagi kuenya. Silakan Amang Pendeta Resort dan Inang Ketua. Kita aplaus. Amang dan Inang kami persilakan duduk kembali. Amang Inang nanti habis selesai gereja ibadah, kita akan diberikan juga roti nanti dari pintu luar. Jangan khawatir Inang. Nanti kuenya dibagi juga.
Gabe di strap iba. Gabe di strap. Pembagian kue simbolik saja Amang dan Inang, nanti kita bagi di belakang semua. Terima kasih. Biar kita bisa kembali ke tempat kita masing-masing. Amang dan Inang, sekali lagi kita bertepuk tangan untuk ulang tahun HKBP Rawamangun yang ke-61 tahun. Tuhan Yesus memberkati. Horas buat kita semua. Oke, Amang dan Inang, sudahkah? Kita boleh kembali ke tempat Amang dan Inang? Kita masih di dalam ibadah. Terima kasih. Amang dan Inang semuanya jangan khawatir, kue ulang tahunnya sangat besar. Pasti kita kebagian. Amo kamang dotinang tapa ujung ma ibadah ta di bagasan tikion marede mahita sian buku ede nomor 425 ayat sada jongjong mahita. Tatangia koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Kijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may ramoti. Asa huparhasya kami pelianon, pati buluhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hudadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maaguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari, se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.